Ẹdo ne wa ire, wa gia ghe sinima, wa gia ghe sinima ghe ọkpẹ na i vbe ghe sinima sẹ vbe Ẹdo. Odumamwẹ! Ghe emọ ya ni ye sinima titi, ehia ru wẹ, ehia ru wẹ Asalọvọ, Loveth Okunmedia, Henry Iyobosa Lẹkẹma, Black IQ Egbenuse, kevbe Influence Akaba. Odumamwẹ, esinima na vbe dia ẹghẹ amẹ imasuẹn ne ọ na mu ẹn ye ẹki ighẹ Idowu Agbẹs International Company Nigeria Limited, ọnii Parliament Audio and Video Production, vbe number 2 Nosa Yaba Street, vbe New Benin, Benin City. Odumamwẹ, wa rhie ọghuẹ nian o.